Cuando hablamos de perros de agua, no nos referimos a un pez perro, si es que eso existe. A diferencia de nuestros amigos felinos, la mayoría de los perros disfruta el agua y se bañan de muy buena gana. Sin embargo, algunos de estos amigos no solo lo disfrutan, están diseñados para nadar. Estos impresionantes canes son atletas de alto rendimiento, ágiles, alertas, vivaces, inteligentes, versátiles y tienen gran disposición al trabajo, por lo que aprenden rápidamente. Aunque a ciencia cierta no se conoce el origen de este tipo de razas, lo cierto es que los perros de agua han acompañado al hombre desde el origen de la cacería. Originalmente, estos perros eran empleados en la pesca como encargados de desplegar y recuperar las redes, así como cuidar los botes que se encontraban anclados en algún puerto. También fueron empleados en la cacería, y su trabajo consistía en localizar, atrapar y recuperar los patos caídos en el agua luego de que el cazador les disparaba. Esta actividad es lo que conocemos como cobro, y de ahí que algunas razas se mencionen como cobradores, o retrievers en inglés. Actualmente los perros de agua siguen realizando este trabajo de forma nata, solo que ahora la presa es redonda y amarilla, en lugar de tener pico y plumas. En el top 10 de los cobradores acuáticos tenemos... En el número 10, los rizos más intrépidos del agua, el American Water Spaniel. En el 9, e intentando escalar algunas posiciones, tenemos al Retriever de Nueva Escocia. En el lugar número 8, el orgullo de Gran Bretaña, el cobrador de pelo liso. Muy cerca de ellos, en la posición número 7, el gran pescador de los puertos de Lisboa, el perro de agua portugués. Ocupando la sexta posición, el nadador indomable, incluso más que el mismo Michael Phelps, el Chesapeake Bay Retriever. En el quinto lugar, pero no menos impresionante, aparece el amante de las aguas gélidas, el Terranova. Acercándose a los primeros puestos, tenemos a uno de los orejones más simpáticos, el Cocker Spaniel, que se ubica en la posición número 4. En tercer lugar, un francés muy conocido y siempre bien peinado, el Poodle. Siguiendo muy de cerca el primer puesto, la segunda posición pertenece al gran amigo de los niños y adultos, el Golden Retriever. Y en el primerísimo lugar, valorado además como el perro más popular, el trabajador incansable, el labrador. La mayoría de estos empapados amigos tienen la característica de poseer patas palmeadas, sí, como la de los patos, que les permite nadar de manera mucho más eficiente, y su doble pelaje, que les ayuda a mantener la temperatura en el agua. Son dóciles, cuidadosos, tiernos y buenos compañeros con los niños, pero también son extremadamente inteligentes y activos, por lo que deben de tener dosis diarias de ejercicio para evitar que desarrollen problemas de conducta. Para mantener a tu mascota bajo control y de paso tengan grandes momentos de diversión, te recomendamos deportes como el dog jumping, el surfing canino, el paddleboarding, el canoeing, el water retrieval y el boating. Estos deportes son muy recurrentes en algunas regiones de Gran Bretaña, Estados Unidos y Canadá, y aunque en nuestro país son prácticamente desconocidos, no significa que nuestro mejor amigo no pueda desarrollar sus grandes habilidades. Para que tu perro pueda chapotear y nadar a su antojo, aquí te dejamos algunas recomendaciones de lugares en donde puede disfrutar del agua. Parque México. Bosque de Chapultepec. La Marquesa. Parque Desierto de los Leones. Los Dinamos. Presa Madín. Parque Espejo de los Lirios. Además existen otros lugares en el resto del país como Lagunas de Zempoala, Parque Nacional El Chico, Punta Antón Lizardo, Villa Rica de la Veracruz, Campamento Tomaje, Río Guapanapan, Laguna Madre, El Faro de Bucerías, Lago Santa María del Oro. Estos son solo algunos lugares, aunque también las playas y albercas son buenos sitios para estos amigos.
No debes olvidar que si tu perro o cachorro nunca se ha dado un chapuzón, tendrás que ir poco a poco, enseñándole cómo se hace. Él hará el resto y en poco tiempo se convertirá en todo un experto nadador. Keep on dancing, 'cause I ain't got time to think.